Koktisalo WDC PMKSY 2.2 ni scheme ni bisingtwi bangchakha 11 jona beneficiary no khorogo maktham khlaiwi waksa bwsa. Purbo Noagang Gram Panchayat o. Tini je oro wak bakjakmani, abo bo scheme tei bo group ni phaisingtwi norok amo baklaimani. Belai no hambai chini media person rokno chwngno logi rwmani bagwi. Chwng tini oro je scheme manmani, abo central ni hoite phaijak. Nugwi mankha na WDC PMKSY 2.0. Abo chini Hejamara Agri Subdivision hoite chini Purbo Noagang kwlaio. Abono kaisa sana muchungo, jate chini public rok tini maya khwna mannai, tei bo pwrai no beneficiary manbainai. Tamni chini already chini secretary sir sai thangjak, bosoro je 5 year project o 2 koti 33 lakh ni. Hingkai kha khaio chwng, o je rang bai nogo nogo no chwng bini manthaino chwng puchuk ri ri mana hinwi kha khaio. Hingkai chwng Tripura sorkar no tei central government no hambai ma rwo, chwng chini o project no daityo rimani bagwi. Ang tei bisi kok sale chini joto nangmani chini wngkha no kok sai paikha secretary, hambai norokno tei bisa. Je tini oro wak bakjagwi tongmani, abo tam bagwi wak bakjagwi tongmani? Mo wngkha kendro sorkarni ekta scheme, WDC, Micro Watershed Project, Purbo Noagang, Hejamara Agri Subdivision, PMKSY 2.0. Mo kendro sorkarni scheme, chini oro 2 koti 33 lokho horjak. Kisti kisti khe chwngno rang rinai central government, aro chini product system tongo, micro enterprise tongo, NRM tongo, o anaros bagan, pukur, poultry tok, takhum, chwng kisti kisti khe baknai o project ni rang bai. Chwng waisa bai ri maya, aste aste khe chwng rinai. Chini je Purbo Noagang Gaon jonogonno omo chwng chini jonogon rok omono manwi kisaswk da poribaro uniti wng khlai ri chwng ri man chini project wngkha committee ni torof theke. Aboni bagwi chwng tini oro 33 ta wak bakjakha beneficiary. 11 jonno khwnabasoni takhum poultry pun rijaknai. Obo ri paikha hwnkhe next o chini bagani plantation ni ekta project phaijaknai. Phaimani pore chwng abono tamo khai khai maya chini committee ni siddhanto onusare no chwng o samungno chwng kaham khe khlainani bagwi chini committee ni torof hoite ba jonogonni chubachu bai no chwng obono jonogono bwndwi khe yapri seriman, kuchugo kariman, chwng abo uansugwi o samungno chwng tangwi ma tongo. 5 bosorni project, 5 bosorni project mo. Tini 11 jona beneficiary se rwjago, khe bwskang salo obo hai khe tei khorok bwswkno rwjakno? Manano 5 bosoro, oro to bosoro duita kisti khe ma rio, pun wak tokno, mushroom bo tongo, beekeeping, mumasi charge oborok ta. Hingke chwng next, second installment haphuru chwng mwtwi khe rinai, 8 jon phano mano, 11 jon phano mano, 15 jon phano mano. Omo hai khe chwng ri kwlangnani chini committee ni torof ba jonogonni sohojogita chwng dorkar. Hingke pukur khe chaita khurka, duitani already estimate mankha, tak tai duitani bo estimate to mankhe chwng khnakha, IO ni torof theke, engineer IO chwngno yapha payakho, obo bo chwng mannai. Chwng o pukur khurmano chwng bini wngkha bo rinai, chwng pukhuri bit no chwng soman khai bo rina nango.